Happy New Year! Ay, eto, wait lang. Sir Don, yung fireworks ko. Ay, wala pa. 9 o'clock pa lang dito eh. Wala, alas 12 na dito. Happy New Year! Woo! Ay, marami akong dalang gamit. Happy New Year! Happy New Year. Ay, hindi yun happy. Ito lang ang happy. Happy New Year! Happy New Year! Good! Happy sir Don to. Siyempre, inom ako ng alak ngayon eh. Aba! Wow! Ganda! Ay! Ginawang umaga ni Katie! Wala. Ay, hindi. Paumaga na kasi. Sakto! Ay, ginabi uli! Nanonood siya. Ay, gabi uli! Oh, wala man tayo paputok. Pero, ubus na? Happy New Year! Yay! Yeah. Happy New Year, Katie! Happy Uy! New Year, guys! Happy New Year, Katie! Nilagyan ni Katie! Ayan. Sige, Ano na, Russell? Ah! Ano, Dar? Happy New Year!